Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Potong Elektro, channel inspirasi. Di sini saya ingin membagikan sebuah pengalaman ya. Sini. Yang berikut ini ada 3 mata gergaji. Ya, untuk yang pertama ini mata gergaji meter saw, ini biasa digunakan untuk aluminium, terus kayu juga bisa. Namun di sini untuk jumlah mata tertera 80T ya, jumlahnya 80 mata, diameter yaitu 7,5 inci. Untuk lubang tengahnya ini 25,4, tapi ada cincin di sini ya, cincinnya di sini. Dan untuk diameter cincin ini adalah tengahnya 20 mm. Terus ada lagi sebenarnya yang kecil ini, cuma tidak saya pasang. Untuk kelebihan dari mata gergaji ini untuk versi potong ya, kebanyakan untuk versi potong. Mata gergajinya ini kaliber juga 2,4 ya, 2,4. Jadi mata gergaji ini tebalnya 2,4. Terus untuk posisi mata gergaji, setiap mata itu dengan satu mata lagi itu bergerak zigzag, jadi satu miring ke kiri, satu miring ke kanan, terus satu miring lagi ke kiri, depannya ini miring ke kanan lagi, begitu seterusnya sampai 80 mata, jadi zigzag. Ini bila digunakan di kayu ataupun triplek, hasilnya bisa halus untuk memotong atau tidak berserabut ya. Hasil potongan tidak ada serabutnya seperti itu. Modern. Terus kemudian ada lagi ini hampir sama, jumlah matanya 80T juga, namun diameternya ini 7 in. Kalau yang tadi modern 7,5, yang ini 7 inci. Untuk diameter sarnya juga sama, ini lubang tengahnya. Bawaan gergaji juga ada cincinnya seperti ini. Ini ada 2, sebenarnya ada 2, tapi ini cuma untuk contoh saja satu. Diameternya ini 25,4 ya, 4 mili. Terus untuk ketebalan mata ini juga sama, dengan mata 2,4 juga. Namun di sini matanya untuk bagian atas itu rata, tidak seperti yang modern tadi ya, satu miring kiri, satu miring kanan. Kalau ini rata semuanya, nah, dilihat rata. Kalau yang ini tadi zigzag ya, nah zigzag. Nah ini nampak zigzag ya, satu ke kiri, satu ke kanan, begitu seterusnya. Kalau ini rata ya, rata ya. Kemudian yang terakhir ini mata gergaji andalan saya.
ini sangat istilahnya sangat efisien menurut saya yang sering saya gunakan ini untuk motong ataupun belah ini. Tapi untuk kalau saya pas kebetulan mau motong jenis triplek itu menggunakan ini yang halus-halus ini yang bergigi banyak. Kalau ini untuk kayu, versi kayunya itu pakai ini dulu dari merek GMT ya, merek GMT, jumlah gigi 40 mata, terus ketebalan mata gergajinya itu 1,4, sangat tipis sekali. Yang tadi keduanya ini 2,4 mili, kalau ini 1,4 mili, selisih 1 ya. Selisih 1 mili, sangat tipis. Untuk mata gergaji ini bagian punggung zigzag ya. Ini zigzag ya, ke kiri dan kanan hampir sama dengan modern tadi, namun di sini sangat tipis, jadi saat digunakan untuk motong ataupun belah dia itu sangat ringan karena ini jenisnya sangat tipis sekali. 7 in 40T ya. Sebenarnya ada lagi yang di bawahnya ini yang matanya, jumlah mata itu lebih sedikit lagi, yaitu 30 juga ada, terus 24 mata juga ada, itu malah lebih ringan namun hasilnya juga sangat kasar ya, ringan tapi kasar. Kalau saya menggunakan yang versi agak tidak terlalu banyak juga, tidak terlalu sedikit juga, jadi ini saya menggunakan ini. Kelebihannya ini, jika mata tipis ini untuk motong bahan yang sangat minim, maksudnya ukurannya bahan itu sudah pas-pasan, dia bisa menghemat hasilnya, hasil potongannya ya. Kalau ini sekali potong itu yang hilang 2,4 mili, 2 kali potong berarti sekitar hampir 5 mili ya, 2,4 kali 2, kalau ini 1,4 kali 2 hampir sekitar 3 mili kalau 2 kali potong. Untuk yang pertama nanti akan kita coba yang versi ini dulu, versi modern. Terus kemudian nanti yang kedua dari merek Molar ini, ketiga nanti GMT. Kira-kira mana yang lebih ringan ya? Kalau memang dari konsepnya mata gergaji ya, ini sesuai fungsinya masing-masing. Ini untuk potong ya, itu lebih halus, jadi sesuai fungsinya. Untuk jumlah mata banyak itu untuk potong, jumlah matanya yang semakin sedikit itu untuk belah. Terus ada lagi yang multi itu maksudnya bisa digunakan untuk motong ataupun belah itu ya. Jadi ada untuk versi mata gergaji itu ada 3. Oke, akan kita coba pasang ini dulu. Oke, akan kita coba dulu yang modern, yang tadi 80T ya, modern ya. Kita akan coba ini motong triplek dulu 1 cm ya,
nanti apakah hasilnya halus atau tidak. Bentar. Jadi ini akan saya potong sesuai arah dari seratnya kayu ya. Untuk mata gergaji ini akan saya tes di sini menggunakan gerak dinamo pompa air. Ini dinamo pompa airnya. Posisi searah dengan seratnya ini halus. Apabila untuk memotong seperti ini, coba gimana? Searah serat, berlawanan serat juga halus ya. Halus. Namun bagaimana hasilnya jika digunakan untuk memotong bahan kayu? Untuk ketebalan kayu 3 cm, atau yang di sini sekitar 2 cm ya. Yang 2 cm ini kita potong. Hasilnya seperti apa dan apakah ringan ataupun berat. Jadi kesimpulannya tadi, digunakan untuk membelah kayu. Di sini hasilnya sangat berat sekali dan bahkan sampai dinamo tidak mampu berputar, berhenti ya. Oke, kebanyakan kemarin kalau teman-teman merakit mesin gergaji ini dari dinamo pompa air dan mata gergajinya menggunakan yang ini jenis yang banyak, itu dampaknya seperti itu tadi ya. Jadi mungkin kalau kemarin teman-teman mengalami ternyata digunakan itu sangat berat ya, kemungkinan kembali saya tanyakan lagi mata gergajinya menggunakan yang apa kan itu ya. Jadi ini kebanyakan kendalanya itu. Kalau ini digunakan untuk motong agak sedikit ringan ya. Kalau ini kan tadi belah, dia sangat berat. Kita coba untuk motong seperti ini, gimana?
Kalau untuk memotong masih bisa ya, ini, dan hasilnya juga halus seperti ini untuk motong. Tapi untuk kelemahannya untuk membelah dia sangat berat ya, menurut pengalaman saya seperti itu. Oke, kita coba yang dari merek Molar tadi ya, jumlah matanya sama ya. Kita coba ini posisi dari mata gergajinya datar, tidak zigzag ya, jumlah matanya sama, bahkan ini agak sedikit kecil ya, 7 inci. Kalau yang ini 7,5 inci ya, yang modern ini, dan ini 7 inci, jadi agak sedikit kelihatan lebih banyak ini ya, padahal ini sama jumlah matanya. Oke, akan saya ganti dulu mata gergajinya. 1, 2, 3 ya, udah ya, sudah saya ganti. Ini yang modern tadi, ini yang Molar sudah saya pasang di sini. Sekarang kita coba lagi sama ya, ini terbelah dulu, motong sama belah ya. Yang pertama sesuai seratnya ini, hasilnya sama, halus juga ya, gunakan untuk belah ya. Lumayan halus ya sini. Oke, sekarang kita coba motong kayu yang ini tadi ya, apakah bisa cepat atau tidak. Ini dia bisa memotong ya, membelah maksudnya, namun juga agak terasa berat ya, daripada tadi yang menggunakan modern dan jumlah matanya sama namun diameternya agak besar ya, dan bergigi zigzag, agak berat. Oke, ini untuk belah ya. Bagaimana kalau untuk motong? Oke. Untuk motong masih lumayan cepat ya teman.
Baik, jadi tadi yang awal masih mendingan yang kedua ini ya, yang tadi sangat berat bahkan sampai berhenti. Kemudian kita coba yang ini yang andalan saya ini, mata gergaji 7 in 40 mata ya ini jumlahnya, dan ketebalan mata hanya 1,4 tadi. Kita coba pasang ya, 1 2 3, udah ya, udah ganti. Ini menggunakan yang tadi merek dari merek GMT 40 mata, terpakai ya. Hasilnya seperti apa? Hasilnya lumayan halus ya, lumayan halus untuk belah ini, tapi sesuai seratnya ini. Gimana kalau ini untuk melawan seratnya, untuk motong? Oke. Nah, sini nampak ya, nampak. Jadi dia tadi lebih cepat, namun ya agak sedikit kasar ya hasilnya, namun tidak terlalu kasar juga menurut saya. Sekarang gimana kalau kita gunakan untuk belah ini? Ayo, sama 2 cm ya, apakah bisa lebih cepat dari yang kedua tadi ya. Untuk versi belah lebih cepat lagi ya, lebih cepat lagi, hasilnya juga tidak terlalu kasar juga ya. Masih termasuk halus. Untuk belah coba kita gunakan untuk motong. Untuk memotong sangat lumayan halus juga termasuk. Jadi selama ini yang saya gunakan itu yang ini, yang termasuk versi tidak terlalu banyak jumlah mata, juga tidak terlalu sedikit jumlah mata. Jadi yang istilahnya
sedengan lah ya, yang versi bisa digunakan untuk belah ataupun potong, jenis triplek ataupun jenis kayu tadi ya. Jika menggunakan lebih sedikit lagi itu akan terasa ringan, namun ya hasilnya akan bertambah kasar juga ya, tambah kasar juga. Ya, coba untuk membelah ini sekitar 6 cm ya. Tadi karena saya balik jadi agak sedikit geser ya, karena beberapa sisi kurang datar dari kayunya. Jadi intinya memang kalau untuk versi 6 cm ini bisa, namun ya sangat berat sekali. Jadi pelan, berjalannya pelan sekali ya. Ya kita gunakan sebagaimana mestinya saja ya. Contoh katakanlah daripada kita memotong ini menggunakan gergaji manual ya, gergaji manual, jadi bisa akan sangat lama ya. Tapi bila menggunakan ini agak sedikit bisa terbantu ya. Jadi seperti itu maksudnya. Jadi kita gunakanlah yang sesuainya saja.
itu tadi. Jadi kita gunakan sesuai dari kemampuannya. Jika kemarin ada yang bilang kalau ini bukan alat kerja, ini hanya sekedar mainan, ya tidak apa-apa, bener, ini hanya mainan, ini mainan saya. Namun mainan saya ini bisa saya gunakan untuk kerja ya. Kenapa saya bilang saya gunakan untuk kerja, bisa saya gunakan untuk kerja ya, untuk memproduksi sangkar burung. Ini sudah termasuk sangat membantu saya ya. Jadi mainan saya bisa bekerja, apalagi kalau nanti saya membuat yang untuk alat kerja, jadi bisa dikatakan 2 kali bisa untuk kerja ya. Ini mainan saya yang versi mainan saja bisa untuk kerja ya, pun hanya skala kecil ya, kita sesuaikan untuk skala membuat kerajinan seperti sangkar itu ya. Jadi mainan bisa untuk kerja, apalagi nanti kalau saya membuat seperti yang kemarin, ada yang menggunakan dinamo setengah HP ya, setengah HP itu untuk kerja. Jadi mainan tapi bisa untuk kerja. Di sini akan saya jelaskan lagi untuk yang mata gergaji di awal tadi, modern, tidak mampu digunakan untuk membelah. Bukan berarti kualitas modern kurang bagus, bukan, karena memang dari sisi tipenya ini tipe untuk potong ya, untuk potong meter saw. Jadi ini untuk mesin potong aluminium dan juga kayu. Jadi bukan berarti modern kurang bagus, bukan ya, karena jika kita menggunakan modern yang versi tipe ini, ketebalan seperti ini, bisa seperti ini, ataupun molar ya. Ini kan cuma membedakan dari jumlah mata dan sesuai fungsinya. Jadi bukan berarti modern tadi kurang bagus ya, bukan, karena ya memang untuk versinya masing-masing dari tipe mata gergajinya ya. Oke, sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.